Le chakra sacré, juste sous le nombril, siège de la créativité, du plaisir, de l'émotion. Il rayonne quand on aime, quand on crée, quand on jouit, mais il se verrouille quand la honte s'installe. La honte n'est pas une émotion ordinaire, c'est une crispation qui dure, qui s'incruste. Le chakra se ferme comme un poing, il devient froid, dense, douloureux. La honte n'est pas naturelle, la pudeur, oui, la honte, non. Elle vient d'un regard qui a jugé, d'une main qui a frappé, d'un Dieu offensé par notre corps, d'une éducation qui a chuchoté « Cache-toi, c'est sale !» Assez longtemps pour que la phrase devienne une voix intérieure. J'ai connu une femme magnifique, lumineuse, qui ne pouvait pas jouir si on la regardait. Elle se cachait le visage, éteignait la lumière, pas par timidité, par honte. La honte d'être vue en train de perdre le contrôle, d'être vulnérable, d'être elle-même. La honte n'est pas naturelle, la pudeur, oui, la honte, non. Elle vient d'un regard qui a jugé, d'une main qui a frappé, d'un Dieu offensé par notre corps, d'une éducation qui a chuchoté « Cache-toi, c'est sale !» Assez longtemps pour que la phrase devienne une voix intérieure. Les signes que la honte habite ton ventre, le bassin verrouillé, la respiration coupée, la froideur pelvienne, la main posée sur ton bas-ventre. Est-ce chaud, vivant ou froid comme une pierre? La difficulté à recevoir, à se laisser toucher, le jugement sur le désir quand il monte. Est-ce une joie ou une alarme? Encore, c'est pas raisonnable, c'est pas convenable. La honte n'est pas naturelle, la pudeur, oui, la honte, non. Elle vient d'un regard qui a jugé, d'une main qui a frappé, d'un Dieu offensé par notre corps, d'une éducation qui a chuchoté « Cache-toi, c'est sale !» Assez longtemps pour que la phrase devienne une voix chez l'homme, la honte prend le masque de la performance. Faut bander, faut du rire, faut faire jouir la peur de ne pas être à la hauteur. La honte, déjà tu l'es trop vite, de ne pas correspondre à l'image du mâle dominant. Chez la femme, c'est la honte du corps et du désir. Je ne suis pas assez belle, pas assez mince, je ne devrais pas désirer autant. Ça fait salope, ça fait nympho, la honte d'exister, de prendre sa place, de revendiquer son plaisir. La honte n'est pas naturelle, la pudeur, oui, la honte, non. Elle vient d'un regard qui a jugé, d'une main qui a frappé, d'un Dieu offensé par notre corps, d'une éducation qui a chuchoté « Cache-toi, c'est sale !» Assez longtemps pour que la phrase devienne une voix intérieure. Alors voici des rituels pour dénouer la rencontre avec le gisant. Allonge-toi nu, pose une main sur ton ventre, l'autre sur ton cœur, respire, demande qu'est-ce que tu portes. Le bain de libération, l'eau de l'élément sacré, du sel, de l'ilang-ilang. Masse ton ventre, laisse l'eau emporter ce qui est figé. La danse du bassin remet en mouvement ce que la honte a immobilisé. Des cercles, des huit, des va-et-vient.
Tu vois, je peux bouger. Le miroir et la bénédiction. Tiens-toi nu devant la glace. Pose ta main sur ton sexe. Ce corps est bon, ce sexe est bon. Mon désir est bon. Je suis digne de plaisir. La honte n'est pas naturelle, la pudeur, oui, la honte, non. Elle vient d'un regard qui a jugé, d'une main qui a frappé, d'un Dieu offensé par notre corps, d'une éducation qui a chuchoté. Cache-toi, c'est sale, assez longtemps pour que la phrase devienne une voix intérieure. La honte ne disparaît jamais complètement, mais elle change de nature. Elle devient moins massive, moins paralysante. Une petite voix qu'on entend mais qu'on ne suit plus. Moi-même, j'ai encore des moments où le vieux froid remonte du ventre. Mais maintenant, je sais l'accueillir. Je pose ma main sur mon bas-ventre. Je respire, je lui dis: ah, te revoilà. Assieds-toi si tu veux. Et moi, je continue. C'est ça le but, pas de tuer la honte, mais de ne plus être sa prisonnière. Alors où est-ce que la honte habite dans ton corps? Quand est-ce qu'elle est arrivée? Qu'est-ce qu'elle t'empêche de vivre?